En el video de hoy vamos a estar jugando con Cami. ¡Hola, Cami! ¡Hola! Cami, parece que ya te fuiste de vacaciones. Tú 21 días sin grabar videitos conmigo. ¿Cómo es eso? Lo bueno es que ya volví. Bueno, chicos, hoy vamos a estar viendo la nueva actualización que salió el 25 de julio. El 25 de julio del 25. Dilo tú. Exacto, cumpliendo el reto que yo dije. También que vamos a sobrevivir 99 noches en el bosque. Oye, Cami, ¿dónde estás? Me empujaron para allá. ¿Dónde? Ahí La estás. Camiluchis 2. Me copiaron. ¿Qué? No, qué nombre. A ver, la Camiluchis 2. Nah. Bueno, ¿ustedes se acuerdan que en un video pasado yo sobreviví 42 días como lo ven aquí? Sobreviví muchísimo tiempo, pero se me olvidó grabarles desde cero. No sé por qué se me olvidó grabarles, pero de verdad que yo no sé cómo hice para sobrevivir tanto, pero bueno. Chicos, si ustedes se acuerdan, yo había puesto un reto que era que si llegábamos a 20 vistas, teníamos que jugar sin fogata. Y miren esto, chicos, miren esto. Chicos, miren esto. Este video que hicimos una base segura para que el ciervo no nos mate. 1000 visualizaciones. Chicos, ¿qué había puesto yo? Esto. Si quieren que juguemos pero sin fogata, tenemos que llegar a 20 vistas. Así que esta es la razón por la que estamos aquí. Hola, Cami, otra vez. Oli, ahora sí, vamos a... Sí, ay, pues espera. Acá, ven acá. ¡Corre! ¡Rápido! Ok, chicos, ahora sí vamos a intentar sobrevivir todo lo que podamos. Y nosotras dos solitas. Sí, nosotras dos solitas. Porque he estado practicando mucho, Cami, y sí le sé. Sobrevivir 42 días, así que sí le sé. Por el momento, Cami, está la madera, mucha madera. Ahí, Cami, ¿para qué vamos a pelar madera si no vamos a utilizar fogata? Cami, necesitamos para la granja para poder tener comida. ¿Y dónde se supone que vamos a estar mientras no haya fogata? Ja, tranquila. Estaremos en el mismo lugar pero sin la fogata encendida. Obviamente no, el ciervo nos va a matar. Entonces no sé cómo... Ya te explicaré. Cuando llegue la noche le explicaremos a Camila, porque veo que Camila no está entendiendo nada. No, pero no bueno. estoy entendiendo nada. Ay, chicos, se me olvidó mostrarles lo del principio. Bueno, ustedes saben que en el principio, allá en el lobby, ustedes saben que había como unas puertas para poder entrar y ver las clases y los diamantes. Bueno, ahora está afuera, como ustedes lo vieron allí. Y acá colocaron nuevas cosas. Colocaron esta Bunny Trap, que está en inglés y por eso no lo entiendo. Freezer. Sí sé que es un... ¿Ay? ¿Nevera? También colocaron esta Log Ball, que son como unas barreras de madera puntiaguda, ¿sí? Y pues ahorita vemos lo demás, pero tenemos que colocar la madera acá y que en la fogata. Hay que colocar la madera acá y conseguir leña. Cami, me estoy dando cuenta de algo, ¿sabes? ¿Qué estás dando cuenta? Que no vamos a poder escapar de este lugar. Porque sin la fogata no podemos expandir el lugar. Oh, no. Bueno, no importa. Vamos a intentar sobrevivir todo lo que podamos. Cami, has plantado la semillita, ¿verdad? La semilla del arbolito. Lo plantaste, ¿no? ¿No? ¡Wow! Pero qué pausa. Ni yo tengo tanto pelo pausa como esta madera. ¡Oh, my God! ¡Oh, wow! A ver, Cami. Ven acá. A ver. Vamos a pararle el pelo a Cami. No, es que miren esta madera. Está mucho más en pausa que el pelo de Cami. Ustedes están escuchando, se están metiendo con mi cabello. Nada. Tranquilita, que no me estoy metiendo con tu cabello, tranquila. El primer día deberíamos de encontrar un niño. Cami, no podemos encontrar a niños porque vamos solamente a estar vamos a sobrevivir. Obviamente. En la fogatita, sin nada. Cami, es que tú no estás viendo que no podemos buscar al niño si no tenemos... ¿Cómo que la noche hacer que no tenemos nada de madera? Espérenos aquí un momento. Camila, apunta a chambear. A chambear, te digo con la hacha. A chambear, Camila.
estoy mirando, Camila. Chambea, chambea. Cambia. Chicos, ya estamos en el día 2 y acaba de llegar el comerciante de pieles. Y nos acabamos de dar de cuenta que, miren, chicos, si ustedes se acuerdan, antes de que la traición, esta parcela de granja estaba acá, donde está esta Bunny Tram. ¿Cómo se llama? Y eso es lo que necesitábamos para sobrevivir. Porque, pues, como está aquí, no teníamos que salir a buscar la chatarra para mejorarlo, ¿verdad? Porque solamente teníamos que pasen los días y comer para no morirnos. Pero, pues, tenemos que obligadamente colocar un poco de madera en la fogata para poder buscar esa única chatarra, ¿ok? Pero, mira, vamos a mejorar la fogata. Sí, sé que es algo que no teníamos que hacer. Yo tampoco quiero que pasara. Ok, entonces pues yo tampoco quería que pasara, pero es que me acabo de dar... ¿No se colocó la no, acá está. Ok, Cami, porque es que necesitamos que mejorar eso para poder buscarle algo de chatarra. Porque acá esto es carbón, entonces pues esto no cuenta. Yo estoy... Cami, tú busca maderita para la... Tú sabes. ¿Y cuándo vamos a comer? ¿Comer qué? Mi barrita ya se está acabando. ¿Cómo que tu barriga tenés hambre, Camila Naguarra? Ok, Camila, mira, ven. Pues sí, rápido, ven. Ven, rápido. Bueno, anda, ¿cómo que el chamo, el señor? Ajá, el chamo. Y ese lag, Camila, y ese lag. Nada, Camila, y ese lag, pues. ¿Cuál lag? El que tenéis para caminar. Ahí le puede agarrar. Ay, me lo llevo a... Me lo voy a llevar, dale, pues, apúrate, que tenemos que aprovechar el día. ¿Qué pido? ¿Una linternita, un saquito o una bonita? Pido un saco bueno. Vente, sígueme, Cami. Que acá siempre hay cofres, entonces pues esto sirve mucho. Ten cuidado con el lobo. Ay, no. Apúrate, Cami, apúrate. Tenemos que encontrar chatarra rápido. No, ¿dónde? Sí. Ok, yo tengo una buena linterna. Ya sé, lo voy a encontrar. Cami, tú busca por los alrededores donde haya chatarra, pero rápido, Camila. No, Camila, nos morimos. Vení. Ok, chicos, esto es lo que yo les quería mostrar. Que cuando se haga de noche nos tenemos que venir a... Ay, Camila. Tú corre. No. Tranquila. Ve rápido hacia la fogata. Ay, chicos, problemas técnicos con Cami. Espérenos un rato. Ay, Dios mío. Camila, corre hacia aquí. Que la fogata se va a acabar. Ay, chicos, espérenos que voy a buscar a Camila para que aprenda a subirse. ¡Ayuda! Estaba intentando ayudar a Camila y este ciervo me mató. No, hombre, Camila. Esto fue un fraude, pero tranquilos. Ya vamos a... Eso fue un grave error mío de no enseñarle a Camila de una vez a cómo subirse. Ay, Cami, mira, ven. Tenemos que buscar un buen árbol para subirnos, ¿ok? Mira, que va a ser este de acá, que está al ladito nuestro, sí, ¿vale? Camila, no, hombre, mira, ven, y tú te vas a aprender a hacer esto, mira. Te vas a subir por aquí, como si fuera escalerita, ¿ok? Que te vas a subir por... No. Ah, no, este árbol no se puede porque este árbol no se puede, Cami. Tiene que ser este de acá. ¿Sabes por qué? Porque mira, espérate, vas a subir acá en la escalerita, como te dije. Vas a subir en la escalerita. Y ya que estás aquí, tienes que subir a esta rama. No vayas a hacer como yo, que me acabo de caer. Que te tienes que subir a esta ramita. Y después a esta otra de acá. Sí, mira, sé que esto se ve invisible, pero tú colócate en primera persona para que puedas ver. Ya era estudiando. Estás en primera persona, mira. Cuando sea de noche nos tenemos que colocar en primera persona y colocarnos acá. Cami, colócate más para allá porque te vas a venir cayendo ahí. ¿Qué te dije? Ok, entonces cuando sea de noche nos tenemos que quedar aquí para que el ciervo no nos mate, ¿vale? Ahora sí, busquemos madera. Madera.
Chicos, miren, la noche se está acercando y bueno, ya construimos un mapita y ya sabemos cómo identificarnos. Porque miren, hacemos esto. El mapa nos da la dirección para acá. Hacemos. Todos los árboles los tenemos que plantar acá. Sabemos que el arbusto, la flor, la piedra y el carbón nos va a ayudar para identificarnos. Ahora sí, Cami, como te enseñé a subir. No quiero volver a que... Acá vas a ser primera persona para poder montar, para que no te caigas, ¿ok? Ya estoy Ok. acá. Ahora sí, chicos, tocará esperar. Pero recuerden, el día 1 no pasa nada, así que vamos buscando madera. Esto era para... Tengo que quedar aquí. Bueno, ay, Cami ya está traumada, chicos. Bueno, pues no importa, Cami, tú quédate ahí. Yo voy a seguir aquí chambeando para esta maderita. ¡Ay, me caí el árbol encima! Chicos, ya es el segundo día, pues estaba convenciendo a Camila para que se bajara ese árbol porque no quería bajarse, Camila. ¿Qué quieres decir en tu defensa de que no te querías bajar? Porque no quiero que me vuelva a pasar lo mismo de hace rato. Ay, Camila. ¿Sabes? Mira, mejor tú ponte a buscar piel de conejo. Anda, mejor anda. Y bueno, chicos, vamos a construir una cama vieja porque nuestro objetivo, pues nosotros queremos que pasen los días, pues. Entonces vamos a construir una camita. Ojalá, acá. Acá, justamente acá. Ustedes se preguntarían, ¿por qué todo lo construimos acá? Porque casi sabemos dónde queda nuestro arbolito para poder, para poder, ¡ay! ¿Cómo? Para poder saber cuál es nuestro árbol. Y bueno, chicos, como le decimos, ahorita tenemos que buscar madera y colocarla en la fogata, porque tenemos que buscar uno de chatarra para colocarlo acá. Porque tenemos que construir estas parcelas para poder tener la comida. Así que discúlpenos allí. Discúlpenos, por favor. Pero es obligatorio porque si no, no, ¿cómo hacemos? Así que Cami, ponte a chambear y se está buscando pata de conejo. O bueno, sí, busca dos, para mí y para ti. Y para comer. Ya usaste una. Ahí tienes un saco bueno. Búscame una a mí, porfa. ¿Por qué no me dijiste que esa le habías dado? Zanahoria. Ok, eso es bueno, después déjala ahí porque eso nos deja para comer. Eso es lo que vamos a comer por 99 días acá, así que acostúmbrate a ser vegana. Te vas a convertir en vegana igual que yo estos 99 días. Aunque dudo mucho que sobrevivamos 99 días, ¿y tú? También dudo mucho. Además, después que nos vamos todos los días ya va pasando el tiempo muy rápido, ¿verdad que sí? Sí, además que ahorita construí una camita pues para que pase el tiempo mucho más rápido. Perfecto. ¿Qué está pidiendo pies de... Cami, pie de lobo? Cami, porfa, busca conejos que yo también quiero mi pie. Ah, yo pensé que quería un... ¿Cuál morcel quiero yo? Ahora sí, vamos a buscar chatarra. Corre, Cami, vente. Ten cuidado con los lobos, por favor. Pero ya se va a hacer de noche, ¿no? Que vengas. Ay, chicos, ya se hizo de noche. Y bueno, pues Camila se está acostumbrando un poquito aquí a esto. Camila se había perdido en un momento, pero bueno, Cami pudo conseguir un pie de conejo y conseguí una radio. Ay, no, tiré la radio. Pero bueno, pues conseguí madera. ¿Qué fue eso, Cami? ¡Cami! ¡Ah, La hoguera está casi... ¿A cuál hoguera? ¡Hoguera! Ahora Camila sabe releer. Es humo. Ajá. Eso de 10 se acaba de apagar la fogata. Bueno, pues, ahora sí, Cami baja. Ajá, Cami, baja. Cami tenía mucho miedo de noche. Busca madera, ya sabes, la puedes colocar acá. Sabes muy bien eso. ¡Oh, Cami, estoy viendo un cofre, ¿me acompañas? Sí, vamos. Vamos a ver qué obtenemos. Vamos. Ten cuidado con los lobitos, porfa. Ten con tu hacha todo este tiempo. Vamos a ver. Radio. Ve el campamento, niño. Es que ¡Ah! Mira, cacho más chatarra. No, está perfecto. Nos viene perfecto. Cami, no me vayas a mover, que estoy aquí abriendo el cofre. A ver, espérate, lo abrí yo primero, después lo abrí yo. Vendaje, así si te mueres yo te recuro, te curo.
con una linterna. Agárrala, agárrala. Dale a tomar. No la coloques en el saco. Dale a tomar. Perfecto. Ahora sí, Cami, devolvámonos a la fogata de una, Recuerda que no nos podemos perder, Ok. Cami, busca madera, porfa, que la necesitamos para la trituradora. Recuerda que ya no podemos volver a encender la fogata. Ok, sigamos buscando madera. Cami, ponte a chambear. ¿Dónde estás, Camila? A chambear, Camila. Camila, para allá no, vente para acá. Que te van a venir matando. Camila, vente para acá. Camila. Para los lobos, si estás yendo directamente para donde hay un lobo. Te dije que para acá, donde hay arbolitos. Ay, Camila, no prende. Ajá. ¡Ayuda! ¡Cami! ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Chavo, Camila, quedé traumatizada. No, loco. Busca los conejos. No, deja de usar la linterna, que esto te va a servir para ahuyentar el lobo. No, Camila. Y hoy nos van a atacar. Busca comida. Tú busca comida. Busca los conejos. Tienes que matar a los conejos y los traes para acá. Ok, como... Rápido, comete. Vení para acá, Comete algo rapidito, Cami. Ay, no, Camila, chamo, Camila. Yo pensé que nos iban a petatear. No, me muero yo también de hambre. Cami, busca comida, porfa. Busca toda la comida que encuentres. Nah, inteligencia, busca toda la comida que encuentres. ¿Qué es eso? Cami, ten cuidado, porfa, no quiero perderte. No quiero perderte. Cami, come bastante. Come bastante. Tú te vas a encargar de puro buscar la comida. Necesito que encuentres bastante comida. No. Busca los conejos. Mira. Mira todos los conejos que hay acá. ¿Cómo es así que no encuentras? Vení para la fogata. ¿Ok? Tráelo, su chatarra. No, acabo de matar un conejo y ya me dio pie. Aguará. Cami, porfa, vente para la fogata. Que acá en la fogata hay muchos conejitos. Cami, estoy al lado tuyo. Estoy atrás tuyo, más bien. Tengo hambre. Ay, Camila. Ay, no lo agarres. Camila, puro buscar comida y ya. Camila, queda un minuto de... No. En un minuto tienes que tener bastante comida, Cami, por favor. Camila, ¿y todos los conejos que hay aquí? Dale, que eso lo necesitamos igualito. Así nos tengamos que morir. Camila, apúrate. Uy, nos van a atacar. Ay, vení, Camila.
Móntese, móntese. Móntese, mira que hoy nos atacan, hoy nos atacan. Yo tengo mucho miedo. Y incluso hay un lobo atrás. Ay, no. Yo me un montón. Ay, no, ay, no, ay, no, ay, no, ay, no, ay, no. Camila, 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 tengo miedo, Camila. ¡Oh, loco! Loco, loco, loco. No, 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 no. Uf, uf. Camila, te vas a quedar quieta, quieta, güey, quieta. Estoy acá al lado tuyo. Chicos, tengo mucho... No, se hizo de noche. Quedan 0 segundos de día. Porque yo acabo de construir eso que podemos ver lo de día y de noche. Sí, y sirve de mucho, porque así sabemos. Un grupo misterioso se dirige a tu fogata. ¡Ay, no! Cami, no, además que tú tienes muy poca vida. No me encontrás. No, tengo hambre, no. No, Cami, me morí. Y no es aquí. Sí. Vendaje para ti. No, Cami, no. Yo pensé que el vendaje te curaba la... Cami, te Acá quiero el mucho, vendaje. Cami. Sí, que acabe el vendaje, estamos muy poco de vida. Yo me voy a venir muriendo en cualquier momento, Cami. Igual. No, Camila, no, nos morimos, güey. Nos morimos ¿Por? porque necesito comida. ¿No tienes comida? Te saco. No sé qué tengo aquí. Sácalo, sácalo, sácalo. No, una cosa de... Me lo como, ñam, ñam, ñam. Yo toda la comida ya. Si la busco. No, Camila, no es que ya vinieron los culturistas. No sé dónde están, pero por ahí deben estar. Camila, Camila, Camila. Quítate el saco para poder ver. Oh, yo ya lo vi. Camila, no voy Ya a... falta poquito de noche. Sí, pero no voy a durar mucho tiempo. Igual los culturistas no se van, Camila. Los culturistas te... 15 segundos. No, Camila, me voy a 11, morir. 12, Tengo mucha hambre, me voy a 9, morir. 8, 7, 6, 5. Jala, pues. Salen corriendo. Tienes que buscar una zanahoria de una vez. No. ¡Corre! No hace nada ya. Sí nos van a hacer, nos van a matar, pero busca una zanahoria. No, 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 Camila, Camila. Ven acá, ven acá, ven acá, ven acá, ven acá, ven acá, ven acá. ¿Dónde está? Estoy acá cerca de la fogata. Acabo de conseguir un mulito. Y tú ya no sé. Camila, quédate ahí. Tranquila, ven acá, ven acá, ven acá. Camila, Camila, ven acá, ven acá, ven acá. Cómete este conejo, cómetelo, cómetelo, cómetelo. Camila, rápido, rápido, cómetelo, cómetelo, cómetelo. Ay, no, te bajó la vida más bien. Pero voy a buscar otro conejo. Ven. Sí, cómete esa valla. Rápido, la valla te va a curar. Sí, cómetela. ¿Dónde va? Rápido, yo también tengo hambre, busca comida. No, hombre, qué buen lugar para estar una zanahoria aquí, ¿no? Con tantos lobos. Camila, vete, Camila. No, chicos, hoy este va a ser nuestro último día vivas. 8 días, sobrevivimos mucho más bien. Cami, sobrevivimos mucho, ¿no crees? Camila, Camila, una valla. Espérate, espérate. No, hay un lobo ahí. No, también, rodéalo, rodéalo. No te ama ni te no, te mató, Camila. Viendo cómo Camila muere. Ya. Ay, no, chicos. Mira, yo me voy a quedar aquí. No, no, Cami, mira, ven acá. Voy a intentar rodear al lobo para agarrarte. Si no muero de hambre, muero por el, ya sabes, por el ciervo. ¡Híjole, Camila! ¡Híjole! Tengo hambre. No, Cami, mira, voy a pasar la noche acá arriba. No pasa nada ahí. Aquí no me mata el ciervo porque el ciervo no puede llegar a estas alturas, Cami. Pero igual, no tengo, me va a matar igual. Tengo un poco de pierna. Y carbón, aguara. Y si me arriesgo para saltar para el otro lado. ¡Uy! ¡No! ¿Viste cómo salté? Ya lo sé, Cami. No, y tengo munición de revólver, está buenísimo, pero no tengo... No, Cami,
sobrevivimos 8 días. Chicos. No, es que te voy a sacar acá para que mires las vistas conmigo. Te voy a sacar acá para que mires las vistas conmigo. Cami, hoy me matan. Hoy me matan. Te tiro por la boca. Cami, y bueno, vamos a divertirnos. Pues voy a saltar de acá para allá. Vamos a morir más. Uy, ¿cómo vamos a morir más? Además soy yo, no tú, porque tú ya te moriste. Ay, ¿viste cómo hice? Mucha hambre. Deep Yao. ¡Ayuda! Ay. Ay. Estoy tomando fotos porque este es un recuerdo. No, Cami. Hasta el niño está llorando. Camila, ¿te me caíste? No. Ah, no. Te tumbé. Ay, Camila, ¿cómo quedaste, güey? Chamo, quedaste súper cómica. Quedaste toda aplastada ahí. Sí. No, Cami, ¿cómo estás sobreviviendo con tan poca vida? Te estás muriendo de hambre. Ay, no. Cami, voy a morir al lado tuyo. Te quiero, Cami. Te quiero. Yo caí y me morí por el lobo. Vamos a tomar unas fotitos para el recuerdo. Bueno, chicos, gracias por ver el video hasta el final. Chao, chicos, muchas gracias por todo, pero disculpen que no pudimos sobrevivir. Exacto. Recuerden dejar su likecito y comentarnos retos, porque sí se los vamos a cumplir. Además de los que no se han suscrito, suscríbanse a nuestro canal y no se olviden de ver todos nuestros videitos y darle al botón. Y darle al botón de compartir para que compartan con todos sus amiguitos y así podamos y así que nos conozcan muchísimas más personitas. Muchas gracias por ver el video hasta el final. Solamente sobrevivimos 8 días porque es que pues a Cami y a mí se nos hizo muy difícil, ¿verdad que sí, Cami? Además que Cami ya quedó traumada con ese ciervo, así que si grabamos otro video de este juego no creo que vayamos a hacerlo sin fogata. Vamos a tener que hacerlo con fogata porque si no podemos sobrevivir. Gracias por el video hasta el final. ¡Chao! Chicos, antes de que nos vayamos de verdad, esto es lo que les estaba diciendo, que antes pues, tú entrabas para allá y allá estaba todo, pero ahora lo sacaron como para acá para afuera, ¿ven? Y si tú le das acá a ver clase, está como diferente esto, ¿ven? Está muy diferente. Miren esto por acá, ¿ven? O sea, está diferente en la forma de cómo está puesto. Ah, chicos, también en la nueva actualización también salió un oso polar. Eso salió en la nueva actualización salió el oso polar. Así que bueno, si lo ven, tengan cuidado porque ese los mata de una vez, Ahora sí, pues chao. Cami, ¿dónde estás? Cami, ¿dónde estás? Cami, ¿dónde estás? Se me murió la batería. ¿Qué? Bueno, chao. Ay, mi batería también.